itura riria Kiamboa wandiria kienietherero andu a mucie na arata mutigaire Lawrence Gitonga matunganite kuvanga mivango yale makamuvurukia no ati makiuregia ciuria nyingi ciigitumi kia mwendo wao guta muoyo wake na njira inakiriga. Makiaria marauga monire Gitonga ria muthia muthenya wa Jumatano kimya kivitukite no ati macoka kuona mwiri wake wi nyomba ria kuigamiria thibitari ya Runyenje muthenya wa Jumatano kimya giki vuwa gukorwa wikarite kuo utakumenyekana gwa kavinda ka mithenya ena. Tikarangite guku nivo mwangi acokiri agiuka gitwira mami ni gwacuka Gitonga ndaifo tuthiururukite na twamuona mochari ni twangaga nake na mbisa yake twathie kwa borithi ciatwira kwi mundu wauragirwe bandu beta gwangeni ari kumaura kwa ni turona vikiviki yake ni aurire aina mbesa nu endaga kugura ng'ombe ni ciaurire itianonekana aina thimo na indo nyingi ciake cia thamana ciaurire ru muturire wa mwanake ucio munini ru nurakinyire muthia. Makauga utwiri wa mwiri ronania Gitonga akuire kumana na nguraria njuku cia kiongovu va kuringwa na kindu gituvu undu uria marekwira ni kwa uragirwe na mwiri wake gutewa rwiri rwa Sethi. Acoka aigua maire the brain ni agire mai na yambia kuora na kiu nikio gitumi kiria ndagitari araugire gerarindire tu gikuo gia Gitonga. Kuringana na andu a mucie na arata Gitonga araimuvuri biashara wa muka wa thoko ria Kathanjuri na riu ikuo giake ni ringenene kwio na makiria kwi cucu wake uria umurithete. Igai mondethie na mumenya muno na ningwenda kumenya gitumi kiriko kuria kiatu uri wagirire ngerwe oi no kuta mwana utaivitina na mundu nituletekia haki ya Gitonga inumereria wega ni kuoneka na andu aria mekite giko kiu ni makunyitwa na justice ni kwaga served. Gitonga ndayaciari mundayo kanao mwanani turaturire nake guku kuma na bika twikarite wanake guku na arai mwathiki muno turenda tu andu othe awendi mwega kinya thirikari kinya kuma president kinya mundu wa mwiso MCA matutethererie uria tukumenya justice ya Gitonga. Vanduri va Inoro TV ni mwana wa Kathanjuri gicigo ria bunge kia Runyenje county ya Embu ni Peter Dennis Fundi.